D'Schülerinnen an d'Schüler vun der Quatrième esou wéi hir Proffen hunn e puer Deeg am Grénge verbruet. Dat awer net zu Lëtzebuerg, mee zu Salzburg. Nieft der Visitt vun der Liechtensteinkammer, dem Kloterpark an der Äisrisewelt hu si vill Zäit an der Natur verbruecht. Den 9 Mee um 5 Auer moies geet et fir d'Quatrièmesschüler aus dem LGE dann och scho lass a Richtung Sankt Johann im Pangau an Éisträich. No 10 Stonne Rees mat zwou Pause sinn si dann och endlech ukomm. Ukomm konnten d'Schüler an d'Proffen bëssen d'Plaz erkundegen an zur Rou kommen. Den nächsten Dag ass och scho voll geplangt mat Aktivitéiten, moies kletteren a mëttes wanderen. Also mir sinn hei grad am Gaang ze kloteren an et ass wierklech mega flott. Dohannen si Seilbahnen, dohanne kann een nach kloteren, et ass iwwerall eppes, et ass mega flott. Et war net nëmme Spaass a Sport bei dësem Ausfluch, mee och eng kulturell Visitt op Salzburg. Do haten si d'Auswahl tëschent dem Mozarthaus, der Festung Hohensalzburg an enger Stadvisitt. D'Schüler léiere sech besser kennen, wat an der Schoul vläicht net ëmmer de Fall giff sinn. Fir d'nächst Joer op der Troisième ass dat ganz sécher e Virdeel. A si haten d'Chance an d'Äisrisenwelt ze goen, wou déi gréissten Äishöhl vun der Welt ass. Do hu mer sou Spiller gespillt ënnert de Klassen fir Punkten ze sammelen an dann deen déi meeschte Punkten huet wäert zum Schluss gewannen. An der Sportshal misste mir sou Spiller spillen, also Volleyball, do misste mer sëtzen an de Ball weider schéissen an dann déi lescht Persoun misst deen an e Kuerf schéissen a beim Basket misste mir de Ball einfach sou oft wéi méiglech an de Kuerf schéissen. Dunne si mir eragaangen a mir hu sou Spiller gespillt wéi Zungenbrecher, da misste mir nach Objeten erroden ouni se ze gesinn, Bottle Flip an sou eppes mat Kaarte schéissen an dann se rëm opfänken. Dann déi zwee lescht waren e Quiz iwwert Éisträich a Filmer, sou Saachen. An dat anert, do misste mir eis der Reihenfolg vun eisem Alter opstellen, ouni datt mir zesumme schwätzen duerften. Als lescht Aktivitéit um Plang stung och nach Raften. Genau wéi déi Jore virdrun stung och nach den Éischt-Hëllef-Cours um Programm. Lo komme mer och schonn zum Resultat vun den Interklassespiller. De Gewënner war d'Quatrième 4. Soumat kënnen d'Schüler wou dëst Joer op Cinquième sinn, sech scho fir d'nächst Joer freeën.